Иджипсту зиуна ди хахам игдал стоин вахус гуапа вдохли джи фагдога блага ди нобарижа ам фахаплано фахада оно тамахокам фазара драгуражи боду дуни псохасам ила жагар налшич шахатажи тари тамжи ама тамахокагва али адриш адлгари гусугет габлаганши نخري نخو بغاوة دوني بسو خاسم إلا زغا ما بغي قيب خاو أخوة يكو جاكم فسدغا غزان جداري نوبا قيد غبلغا شرجسكا كوادغا خاسم يتحماد أسانا لي علي يغوصا شاليتر سما قرابهم جا قصص أدغا خاسم يزغان خابزا قدامم يباشا برنغو محمد يزرابهم جا قصص قاردن أزمت دي خغوغم شوي خاص زراغس باشام يباشا أراشي علي يبريوبزر وويش أتا داورة دوني بسو خاص ري زخحا أبقي غبشاوة أخ يكو جاخم جا أبجيد غشاجة دينو بري بسالر وقبر دي بالقرم دشكوم دا حاجة دي ريسبوبليكا إسرائيل مقيجاو كورقامم يا ميرمرا أب موزي وخواو إسرائيل قيحو خوام توريستكم مسا قواجيد ريحاني رك فرقام ياشورا يراغلاغو موزير خواب جوغاجوغون فددو يجوا مسا بيت حمادمرا آخر دي غصو بشكو بلم نالчик ديجا بديجري بشكو يانم научная конференция يقوجا научная конференция адغ لبقر سخودا أخ خلحا تاو خلجحا ورسي قرالر شزفاوفم أبتيوخواو كونفرنسيا لشيك وجاوشتا أدري ماهم دون بسوخاسم يسافيتم إذا أوجايك وجا أب نخوبغاو كودو تخرقيك وطلا وإسرائيل مقيجا يردانيا سوريا يوروبا германия иди хакумисхам та Краснодарск краем, Адыга республикам, Дади республикам, Осетиям, Ставропольский краем, Адыга хасахар, мисабходу хату, мисабходу захахашходиа. ست يتلاس زخحم دي قفل تار نخشحو دوني بسو خاسم كواغزاوا سچوي مисм يوجري إللاس سيتهم زاوق زريجرم سيري قرالم دي أدغخر أبق زرد ججري يا قواجخر زرا قطر زرا غسر أرا نخ يابو وبشوشتري آخر خكم قزر شجن قاق وجاخر أخم دزر بلن تاوم دي خكم خدغاش بصحنو تا أدغبزي ورسبزي أدغاتخون خوي لجابا يا أنخوي طانا يا دوكومنت خر غترزا وأخم يا جلبلوي دادي خاصم جقابشتما ريسبوبليكام دي أخم شغويا بجاوار بسلينيش شغال بالقرخيا شغال توليتو دادي ريسبوبليكام ششرة بطرة قناوي جستو دير ديجا غزر خونش كودري جيجا تخلخمش حاجة زغورخري يا أحلخر شوبا يا نالشك بصوت يا مايكوبش أنوش حوصغو زخو مدايقو زغورخري جيجا أبخازم جيك وجاها ديديشو أخم سبيونا قدر سبيونا ماك ويا جنور يوجا لجابي زرت خوزا فوجو أخو دوغوتر يا تخلخم دجالوبلر
أبو كود بشوا أوهم كود بشوا يا تشزور بلمجو أفيرم وكونو يا تخلكر زبغزا خورا بحنو قبحجنو ملك خبول حق خبوخج أبو أوه كود بشواشي مساخم دبل سيريم قيجاو فيتسا بريزيدنت امشاش از خاصم قبغداجو زي جنرال كورا خريش يا قاقاش خرجاء يا قوقيو خرجاء بروبليمر كود شي زانجو دد زرخويم خودو بصوري خوقم ستبي في أخنا خش حالات دوني بسوا ديك خاصم يبخار زش أفغحري هرتوش مع خورا حوار يبشكو بغوانا را توش مع خور قوش توش مع خم ولي وخطاو نافر قصحام شو دوني بسوا ديك خاصم يونافجا أديخم يا دوني بسوا مع خويا غوفاوشتا دتا يجي دورة يا جا أخر دورة أزخ حدمي قبيشا مدريم تمر الحسيش خوا دوني بسوا خاصم منافقي حري أديك خميز ما خودي أنخوي خاوا ستوجي بما تشغو ما خودي وريو قوجر أمي سبخود خر نخبشي تريز قف أغو ما خو دي أنخوي جاءري ميسم خودو نافقا حري كوكويورا بغدالحا يابو أرا أباش إيزري قرال حوطو خوا إجارة ريسبوبليكا زاقورا جرقس دي قوجر مغم تاك أدريغاخم يمشحو ياجوا يابم نالشك ديز دي قوجتر مغم رايون وياجوا جري بخصنم إلاس تخوش مخري أقالم ميساب دي فددو يراغا قوجا مغم شويوه بس книга рекордов России шуи ами хаха мгам адыга фаша яшугу шимтесу миса обхода я паувпа қахауа да республиками иджауа тхушраб тлра адыга штесу адыга фаша ирагадауа шалaqwalахар да республикам шушуи хатаба абقينا مجاو أدغ فاشا ياشغو منيتم شيغو تزكي يني نخجي زخاتو تخددو بخصن قالم ديريكوا ار خوابجو دخدد ار صبغاش حنشاق مزا أبقينا مجاو تيرسكي رايون مي أدري رايون خمي يكوجا نالشكي دي شغاجستي يكوجا كو قبرديم دي زر ريسبوبليكو يز ريسبوبليكم يونافجكم ونافقة حاو قرال ونافجة يز قرال مي غزاجو حاوت لغور داخوي راغا كوجا داري دخويت تبخدو ساسخوي بغاقاكم مسابخدو قرال قد أبقو خاصم داري مسابخدو داخوي دغا كوجا فودو خونو تخويت داري لي يجي مسابخدو يتشجامي يجي مدى محمد ديب ساتم خدشن محمد زرزاسي أديك خاصم يسأن خبزة قدامم يباشو يونتاكو يغازو رازر شتري أراشي محمد جستو مثالي زرجي أمجا كيلخبقم شغورة زمان فقاوة يحري زقوف أغوى مخو قوري أنخوي شزقوب شسج قرص أجن وتكي حاغو قرص أنخوي زرزبلج يزخشجم زشي وبغو يزخشجم زيو بغنمرا يزخشجر قدر سيوة ديش أبذر ناخو داخو قابزو تكم زريتن راشي ومي سيجي عقوب شسمي ستمي وزاشي بداو وشت يابهم دش زبساتمي واري جبا أو نتا وزخ بلاخم ست قبخاغو وشار ست خود قبش سكر قبوزاش أو شرا داور وخبلا ست خود شحاتهم وختاو وبجرا ما أوهم ميس نوباز متي وسام صالم مجاق قديات الشوي خاصة جاري ربي قرا عجري أخر قصة جام جوا قد قبش سغنا ب بارك وزبجنوهم زري اسقم روجا عن جزء عن قديقة خجاو جناوة تخم
زري مشوا يدي دسم أبزري شجور خوفنوهم نو ما دغماهم يماهم بس على يجوار بقى خوسا جو على خوامي على خوا أديك تفهم شجور خوان جو على بزلخوغا جتنا آخري قد بقوا كودي أقول دقت ختاكش مزاجر شجور خوان جو على بقول دي غوسا آخري سزخور را بخمسة خوخنو جريزة أقول دماغهم يدير ومسو أماخور زرع خلبان بلو ناخرين خبر زر خنم زر دغلبان بلن خوي جي أماخهم سا قابشتما شوي خاسم ساخت ساجلو بلاوة أخديو ساختو شد قماوة أخدو شجع سيس كون خوي أب شستيسن وي ما هو قص تيمسمي ش قدوتو ساسي صفاف وشتا شغل صفاف شجري أو ما هو قص تيمسجا أب أزاغ وقري آخر شغل بشج تيمسف مياوة أديك ما هو ما هو بش تيسو سموكو ما ساشا بحسم على غما خد أنا أر تشوف فنيسي وجزري أر سيش حمل فلوس كوا تزدقوام أبدي مستقزا خواسا شيشرا تخم فاشا شغل أب شمتيسو فاشرا شمتيس قدراتك ما قولوا أب يعوسن هو يقامش خري جرجا وجرجا خر بغرجا خر آخر بسوري علشوا زرخو زفاجو زرع باشا سقابش تماس سيجوغا تعمل ديز زخوسنو أو زخوسري يراغ قوجام بيجي أرجستو بريزا جاو يفاش خنو قماوا أبو خطو وشقوام ديار ويقوا بوديزوقي أتري سيتي قابشتن دنيو قما ناقوش بمو وحقونا ودو جوالي خطا ودو ويقول قزاكي أتج أرقينا من جوا بس بيدتا أور زلع واقومر سيفاش مخ غاقاقوا قاسوخر يا ديانم دريت خويا بودو دريش تخوي دري قتخوشا خصاص شدغطاغي تيفغت صحيغا قاقوا ديما معكم تخفغاحي تخفغت شور يعني مثلا نسيب مريحه اسكت دغه هجا أزمت خدشانجي أزمت ترى أدغالترا باشاتشرا جزء دي ثبقرا أبغينا مزجاوة سم دي زانزو ويقوي غزغة جنجي دينار تخبارخر غزاري جرا يتسميني شم نساوة جاء نار تخبارخم يدي نار تلمرا شمرا شس جدا شم قبسسيدي قوش زخويش آوا أقبش سجل استكري بسوريش عاشي ستك مو قبش سميز بابشي أراريش بجسر نتا ثبق ماجا دنيا خريم تيتر هادي غشم قيغاجا شم خدا زخو غوغ يزتاوا أو سخوا بجو سيش حاجة سقفا ميس ففزا غشوش على غالر هادي غشوي خاصة جوا فيق قجو فزخحو عادي غشم يخبار قديج دمؤوا شي دتيسو شرط خوا شر دي دونيم قد تتجو دبسون جو غوق فزرتي حار بصوب مدجو علي نو بجي اقديراق ما بي بد زيتوي شيد زخو زجور دريب سلاشي دي شاد لخر ميسم خودو زرو غيري نقوا جيري نتا ست يجستو وزا قبش سري عووي قبش سكري نخرج أبغى بدحجو نخرج بخوزاج أخيوة مدجو قاقوا جاي وز عادكم جاء أخو ستو نو بقديقم ساش خوصان مو زمان مي غريب تجي أخور قزري في حجاري قد جي مو بفزر ختاري مي صار موقت خواتا مؤخرق جيد غجا خوار ش زف أفكود زن بجاو زاغو سخت زادي جميع زادات كوحمي عدغشجة ديجتي يقش حاخ يا زسكوا بدا ديجا قبغر دي أخلاخ غشتات كوحت انت أنا زقوب تفغج دريد زشنجشا قوبتشا قبرديري قوب أديهيري شرجسري شري زقوب زتشري شري زخحو شري زجلقو مستو دغبساخه سكرة ما خويا غلابة قبرديجي أديهيمجي شؤو مستما تزخح خاتي تقوت يذكر قاقوت قيد عبلغات دي تيجي دي أديهش خاق أخرى تغلواوشتا
къатшэхэрби зэхэтшэри диӏауэ хъуар къедгъэблагъэ, ди нэхъыжьэри къатшэхэри шыхэр пщӏэ яхуэщӏу, адыгэшым пщӏэ яхуэщӏу къитшри дгъэлъэгъуа. Иужькӏэ езыми адэи Адыгейм драгъэблагъат, щыхьэщӏа, дагъэлъэгъуа, езхэми куэд, щӏэщыгъуэ куэд дагъэлъэгъуа, къыдагъэдзыхуа, дэри дымыцӏыхуэрэ, дэри ядгъэлъэгъуа, апхуэдэу зэхэтхэ. Иужькӏэ мис мы бахъсэныр тхущӏри къум щӏыуэ щӏалэхэм хъыбар дагъэщӏа. Мыпхуэдэу тӏатыну махуэр, адыгэшым и махуэр, адыгэм я махуэр, бахъсэным я махуэр тӏатынущи, Тхьэм щхьэкӏэ фыкъеблагъэ жари пщӏэ къытхуащӏри драгъэблагъа. Фишхэр фигъусу, фащэр фщыгъуу, адыгэ лӏыуэ зэфкъакӏуэ жари. Дзэчэнджэщ аби шэрджэсым щыӏэхэр дзэхуэс, ди гупыр дзэхуэс, абы нэхъ иужькӏи сэ сцӏыху адыгэ хасэ, нэхъыжь гуэрхэри къыдбгъуэрдыхьэт, зэбгъуэрдыхьэ, псори дзэхыхьэт, дзэчэнджэщри псори зэщӏэдгъэкъуэжурэ, зым мыр, зым мор, зым мыр, зым сэ сцӏыхуэ машинэ, зым шы, зым фащэ, зым уанэ. Зэрыхузэфӏэкӏэ зэщӏэткъуэрэ аби здузэдри Къэбэрдейм дахыхьа, махуэм дахыхьэ, дэгъуи дахэт, шым дахэту дыщрикӏуэм щӏыуэ шым дытесу дыкӏуэтэкъым, къэтлъэтыхьт ар, ди гуржьэ къилъэтыкӏыу ауэдэу дахыу ди щхьэ дагъэӏэтыжа, дэри ядэтӏэта, я пщӏэр тӏэта апхуэдэ къабзэу. Дахыу зэхыхьа, яфӏэфӏ хъуа езыхэми хуабжьу, иужькӏи фӏыщӏэ гуапэ фхуэтщӏыжынущи мыра, къедгъэблагъэжынущи зэ дызэхэсыжын, дызэхыхьэн жари апхуэдэу пщӏэ къытхуащӏа. Ди гуп цӏыкӏур хуабжьу цӏыху лъэщхэщ, мис зэхыхьа ди гупыр щӏэщ. Ди къуажэхэм дауэрэ къызэрыдэкӏар псалъэм папщӏэ уэ уи щхьэкӏэ укуэшхьэблэ, Мухьэмэти куэшхьэблэ. Куэшхьэблэ дей сэ щӏэрэ Ботащей зеикъуэ ди жылэхэм мо ириплъэт. Щӏалэхэр хъумэрыныжь къыщыщӏэдзэри, хъумэрыныжь къыдэкӏа, жьэкуэ къыдэкӏа, хьэгъундыгъуей къыдэкӏа, хьэбэз къыдэкӏа, зеикъуэ къыдэкӏа, куэшхьэблэ, Ботащей, акӏкӏэ апхуэдэ къабзэ къуажэ кърехыурэ щхьэж зыхузэфӏэкӏыу зи щхьэ зэтелъыр къыдэкӏыурэ иш къыдишурэ къэкӏуа. Мис Алий хуабжьу къытригъэкъуа, гъуэгуми, нэгъуэщӏми, мыткӏэми, моткӏэми, сытми фӏыуэ къытхэлэжьыхьа Алий. Нэхъыжь куэди дэгъуу дэӏэпыкъуахэ. Я хузэфӏэкӏыр, мурад хузэфӏэкӏри мыр фхуэтщӏэфыну, мыр сэ сыхуэфэтыфыну жыпӏэу къыдата, Тхьэ игъэпсэу фӏыщӏэ гуапэ яхузощӏри, Берычэт, Бесын апхуэдэ куэд дяпэкӏэ къыдапкъун, къыхэхьэну мы ӏуэхум иджыри ядогъэцӏыху къудей ялъагъури куэдыр хелъасэ мыбым. Шы жыпӏэми уже зратыж, адыгэшым нэхъ зратыж, мыдрей инджыл шыми тӏэкӏу зэпаӏуадзэурэ адыгэш къэтщэхуну тхуей жаӏэу щӏэупщӏурэ нэӏуасэкӏэ, мыскӏэ къащэхухэ псоми. Фащэ ирагъэт цӏыхухэм зратыжри, хуабжьу ди гуапэ ар къызэрыдахыжыр. Хуабжьу уи гури ину болъагъуж, уи щхьэри ину болъагъужри, мы нэхъыбэ хъууэ нэхъыбэ жыхуащэ джощэ, нэхъ уи гур абы нэхъ щӏэхъуэпсыр, нэхъ зрет ахэм. Упсэу а къыжыпӏамкӏэ, Алий, фащэр дауэрэ зы махуэ зэрыжыпӏар? Зейр зыщыгъращ жыпӏа. Фащэ зейр зезыхьэращ. Зезыхьэрат. Иджы сабыкӏэ жысӏэну сызыхуейр шыри ара, фащэри ара, дунейри ара. Псори зыхуэкӏуэжыр зэхэщӏыкӏра. Псори зыхуэкӏуэжыр адыгэбзэмрэ адыгэ хабзэмрэ. Псори зыхуэкӏуэжыр адыгэм и дунейм и къэухьыр къызэщӏиӏэтэжу, и дунейм и къэухьым хэпсэукӏыу, щӏэблэр къэщӏэрэщӏэжу, мис мыбыхэм яхуэмыфащэ щыӏэкъым мы щӏалэгъуалэм иджысту. АтӀэ адэкӀэ нашыч фыщыщыӀэм щыгъуэ адрей унагъуэ лӀакъуэ-лӀакъуэрэ къэушауэрэ я пщыӏэ нэгъунэ щыӀэжу сыту, мис абыкӀэ иджы къыхэхьэжа лъэныкъуэм кърикӀуэжыт. НтӀэ пэж ар гъэщӀэгъуэн абы нэмысу жысӀэнурэ адыгэлӀымрэ адыгэшымрэ скӀыгъуу зэгъусэу къэхъути дунейми ехыж жыӀэ. Иджы мис мыхьэгъуэлӀыгъуэр адыгэшым и махуэмрэ адыгэм и махуэмрэ зы ящӀыну унафэ ящӀти, кӀуэ мы щӀалэхэр шууей-хасэр дызэхуэсауэ жиӀа, хьэуэ шыр щхьэ хущӀын хуей, ар моуэ нэхъыфӀу зыгуэрурэ нэхъ дахэу гъэлъэпӀэн хуей жиӀа. Апхуэдэ гупщыси хэта? Иджы дунейпсо хасэм ар къыхэслъхьа, зэмыр девгъэгупщысыжи, псори арэзыуэ дывгъэщӀ жытӀэри. Аращи мис мы гъэм адыгэ махуэ
зэрекӏуэкӏыр. Ауэ шыра программэм хэт. Иджы зэрыхэтамкӏэ фӏы дыдэу хэта. Хэува къудей. Иджыри мис мыхуэдэу а книга рекордовым хэхуа. Иджы тхьэм жиӏэмэ дунейпсо хасэм унафэ къэтхьмэ уже хэбгъэхьэ хъуну собж сэ. Арэзыуэ къыздащтэну пэжу адыгэшымрэ адыгэлӏымрэ адыгэ махуэмрэ зыуэ щытыну екӏуу солъагъу сэ. Абыкӏэ иджыри ӏэӏэткӏэ тхыхьэну, ауэ ар къытпэщылъ. Уэ шхуэпӏэр а бахъсэн идея ирагъэкӏуэкӏар ар фӏы дыдэу зэращӏар иджы лъэпкъыу ису хъуам унагъуэцӏэ зэхуэс хуэдэу хъуа. Иджы псоми пщӏантӏэ-пщӏантӏурэ мыр мыпхуэдиз тауэ ягъувауэ пӏэрэ жиӏэу сыщыӏуплъэм къызгурыӏуакъым. Ауэ сеплъу щыщӏэздзэм унагъуэцӏэхэм я дамыгъэр, езыхэм я ӏыхьлыхэр зэхуэс хъуауэ, я пщӏантӏэр езым ягъэдэхэжауэ, езыхэри зэролъагъуж, я цӏыкӏи ини нтӏанэ хьэщӏу зэхуэкӏуэжу, ерыскъы зэхуахьу, мис апхуэдэу гъэщӏэгъуэну зэхэтахэ, губгъуэм инышхыу зыхуагъэзауэ къыщӏэкӏын лъэпкъыу щыӏу хъуам. Апхуэдэм лъэпкъыу щыхъукӏэ уахэмыхьэми емыкӏу мэхъури псори къигъэуш хуэдэ къысщохъу абы дэсу хъуам. Тауэ лъэпкъыр мыинми, мыцӏыкӏми, нэхъ цӏыкӏ дыдэми зыгуэрэ игъува, сэ сцӏыхурэ зы мэл гуэрэ фӏигъэжри ерыскъы гуэрэ абдей игъэва, игъэжьа, ныщ-тӏэ, бэрычэтым къикъутэт а махуэм псори. Мис ари уеплъынкӏэ гъэщӏэгъуэн. Дэгъуэ гуэрэ, иджы Мухьэмэд деджэ къэзгъэзэжыну. Мы щӏалэр Налшык щеджа. Налшык ӏэщӏагъэ щигъуэта. Хуабжьу щӏэнхабзэм и дунейм хэшыпсыхьауэ, и гупсысэкӏи и сыткӏи хэтщи. Мухьэмэд, атӏэ ди пшыналъэкӏэ, ди къафэкӏэ, ди утыкукӏэ абдей плъэгъуахэр сыт? Мыст адыгэ махуэр щекӏуэкӏаращ. Нтӏэ-нтӏэ. Адыгэ махуэр щекӏуэкӏам щыгъуэ пэжу жысӏэнщи дэ шыхэм дакӏэлъыплъурэ дахэтурэ жыжьу щыта. Налшык удэхьауэ пшынэ макъ зыхуэмыхуэу лъагъуэлӏыгъуэ екӏуэкӏыу абы дауэ къыумыщтэми адыгэр нэхъ куэдми культурам епхауэ сщыгъуи нэхъыфӏу щытщ. Зиужьауэ щытщ, бгъуауэ щытщ. Сыт щыгъуи я ӏэщӏагъэр хахъуэ институт уиӏэу къафэ пшынеуэнхэм уепхауэ абы хуибгъэкӏыжкӏэ сщыгъуи нэхъыфӏу иӏэну. Ар щхьэ дэ зэпэжыжэкъыми, дэ дыкӏуэми, ди щӏалэ хыкӏуэхэми ахуэдэ къабзэу загъасэри. Япшынауэ щыгъуи мис унагъуэ, дэ тхьэгъэпсэ унагъуэхэр здэщыӏар ди лъэныкъуэкӏэ нэхъ унагъуэцӏу, нэхъ цӏэрыӏуэу иӏэ тхьэгъэпсэ унагъуэхэм дыдэсат. Абдей тщагъэхьэщӏа дэдэщ. Абдей пшынауэ, бэрыбэнауэ къыдыхьэр къагъафэу джэгу дыздрикӏуэхэм тлъэгъуахэр жысӏэр. Пщӏантӏэ къэс апхуэдэу дэтт, абы къинэмыщӏауэ аргуэру ягъэджэгут. Зэпэрегъаӏэт, щӏалэхэр зэпеуэхэт, зэпщэфыӏэхэт, сытми джэгу гуэрхэри унагъуэм а пшынэ къеуэхэмрэ къэфынымрэ къинэмыщӏауэ апхуэдэхэри дэлъхэт. Абы цӏыхур уэрэдымрэ къафэмрэ щыкуэдым дей ари фӏыкъым, ауэ апхуэдэ гуэри щыхэплъхьэм дей, джэгу щыхэплъхьэм дей сабийхэр слъэгъуакъым къапщтэм, ауэ щӏалэ нэхъинхэрат хэт, дэдыныпщ дэнэ нэхъыжьхэр хэту джэгухым зэуэдэу зэпеӏыху зэпщэфыӏыху дэтхэт. Унагъуэм зэуэдэхэр зэрагъэпэщауэ апхуэдэри хэтт. Ахэр слъэгъуа дей тщӏам щыгъуэ хъэщӏэгъуэну. НтӀэ уэ дауэ уеплърэ псалъэм папщӏэ мис Алий мо ди нэтыным жиӏа нобэ иджыри къытригъэзэжыну къыщӏэкӏынщ. Къытпэщылъщ дэ мис апхуэдэ махуэ зэхэтшэну. Уэ дауэрэ а гупсысэр уэ уи гупсысэм зикъуэдийрэ? Апхуэдэ махуэ мыдей щыдублэмэ, мыдей дэс адыгэхэр хуабжьу гушхуэну. Абы модей къэбэрдей щӏыналъэм дей зэращӏа моду быщӏмэ, апхуэдэ къабзэу быщӏми хъунущ. Сыт къапщтэмэ, бунагъуэцӏу дэсыгъуэр апхуэдэ зэхуэпшэсу къуажэ къэс ящӏу е зы къуажэм дей зэхуэпшэсу апхуэдэу щхьэж зым унагъуэ зэхуишэсмэ, Алий жиӏауэ лъэпкъыхуар зэщӏиубыдэнущ, и лъэпкъым псоми ящӏыныр зыщ. Абдей зэхыхьэну псори зэрылъэгъуну, ящӏыр къагурыӏуэу, щӏащӏыр къагурыӏуэу щытыну псоми. Зыгуэрым зэхиха, зыгуэрым жиӏамкӏэ
يدأوجو من مراز رشتا جواب وتيبسات الحجنوقم صوم يزغم على غونجي بسوري خاتنجي ناديغا ماخور سشغويا غلاب الشغويا لاغو من توش ماخور قاسن جوجا بيجشتن سحاول زنوق ما بشحا علي تجنور يا مدجنو ماخور هذه هاي قبصة مزمت ولا جيا يجري ميسي جستو أزمت تجد أبجنم زانجو ميس مقبصة مو سلطو كازتو الشغب وانتنوش كويسة ما دي زكا حوام كوچا بسجا تزر بيجن زر خويراش وصل دي تخم نخريز عشان وراش وصل خبارم ديش جبا قرادم زقطي غاقو ما قرادم دري غسو دزاج اوج فما جوخ بار ميسا قبصة راجي بوصل راتا تخلجة أوخجة زخو غزاو ميسم ماخور قبر دي بالقرم دي خودو يات حمادم أبقى زرجي زام خودو أبقى دقابزو ميسم دي ريسبوبليكا مي أدغهم يا ماخو جو نوبري ديت حمادم أبقى زيدزو ماخور خاغحما زرخمجة أبداري ديلاجو أور كوميتيت يدغاجو دخاتو تخلاجو فددخنو داري داري قداش دقيقة داري دادغانو دخوي داري لاب دوخر أبخو دقابزو ونغوطخم لاب زخوس ستشايد بغاشو فدور ده ويخوابجو ياقو قيخاوة يزخاري زار لغودو خويوة فددو دشوفن خودو قصوخسا أزمت تا سا مو يقول سا نخري زي بغاشاشنو شوي يجستو شوي قبم نخ ججرو خط شعاد دخل دانا جلداشا شو بشرا كوبر قابشتما كوبهم زخو ساخر شاش حتى يبخام وده عقوبهم خسخوار قروزي أزازوجا يبشا بالحاز مغازج أفن زي خسخم تانا قواجا جيز غازي عقوبهم خسمشا وقاهب زجرو زي خسخم يقرار يا أطلع خلش أخ قتلقوات ما ميزم ودو أخ قتلقوات ما نخبيق ست خدم خوامي تاوم خوامي أخر يا غزاجة نخب زرخون بالخب سوري تانا قواجا زوزة خزدفنو قمسار أو خوابزو كوب مسميسا كوبسا تزقوات شالخر خوابزو قرو يا أشتكا يجي يقرار يا يجي ياب شبيب الحاجة مقام هبزرون وابودوش تساجها جستو ده دماغه هاو نخبة دوخ قبتمي قرويز دوغوات هاو نخ قرو قري قد خحان وي ميسم أخر قد دزشتا نخ زخوزبات شخري قد دابقن وي آخر خحما نخف ريتشنو أجيد غلقوا فنو تخوجيد خوزبات جنو ميساج آلغر قسقوات قديوات زقوات ما دمجان شاقم ميسم أخم تيوخواوا باجوزان شي ديابجي ميسم غدو حاوات لغاخوما زخحما بصوري تقيجانو دوزداو ديشخم تيسو دغلغوانو ست مخوامي ميسم غدا أخجة تخو حزر ده أنا شي قيقوات شاقم تولك بيروت جاغا يابي تتقولوا هو بسو جستو قجبامجي نخري سيقوبشسر بوبمت فواب جوارا زسقبوش في فاشخري في شوانا زاتي كريستي بسوري فعزرو عقوبشسر ثبقم مو دفع أبري ثبقم يخوة فورة قدف حيجاوة هرا خمخوغو سادم بابلو سنة بجبورة غزغزاجي ساسين بجمت مزاوم يوشتخانم قاعد كوا قبم تغقوا دار أبوفار تحمش كورجا جهاد خميتك يا باشقور قراقو تحورة زمان بزاجكم كواترجا خاوة نوبة قزرز أجوغا تخانم في وفاوة تبقوا دخوفو شري خواب جسيس حاجة سارزس قبصا هذه ست جميس دي زمانة قد خري دي تخم زاكو بغزة جامعة بابت تحم دري غفاقو أدغا خاكور أدغا تخبر تحم بصوري ري غوزن شميسم كودا قداج يا بودا غالة وشي أجا
лӏыгъэ яхэлъу, адыгагъэ яхэлъу, шым тесу мис мыпхуэдэ зекӏуэ щащӏыфкӏэ, ар зимыуасэ щыӏэкъым, псалъэжь щыӏэ, зекӏуэ къысщохьэжи, ар куэд щӏауэ зекӏуэ мыкӏуэжами, и лъым хэлъщи, зекӏуэ къызыщыхьа лӏыхэр джыри диӏэ, уэркъхэра япэм апхуэдэу зекӏуэ кӏуэфу щытари мис ноби диӏэхэ. Дызэкӏэлъыкӏуэфу мыржыжэкъым, ӏуэху зэдэтщӏэфу, ныбжьэгъуи сти куэду зэрагъэцӏыхуамэхэр, иджы езыхэри зэкӏэлъыкӏуу, зэпсалъу, ӏуэху зэдащӏэу щытынущи. Тхьэм дыригъэфӏакӏуэ, дэри къедгъэблэгъэфу мыдей щедгъэкӏуэкӏкӏи къытхуокӏуэхэ, нэхъыби къэкӏуэну дыщогугъ. Упсэу мис абдеж ди нобэри жыӏэр къэдгъэувыӏэнщи, ӏунэ еттыжу иджыри зэфи кӏуэзгъэкӏыжын, нобэ дэ ди деж щыдихьэщӏахэ ӏэсэнхэ алий, ди хэку хасэм и тхьэмадэр мыдэкӏэ сэмэгум къыщыщ, адыгэ хасэм и щӏэнхэбзэ къудамэм и пашэ Бэрыныкъуэ Мыхьэмэд ижьырабгъум къыщыщ, Къардан Ӏэзэмэт ди хэгъуэгум къызэрагъэпэща шууей хасэм и пашэр. Сыт къытхуэкӏуэтами, гупщысэ дахэ, гупщысэ нэху, гупщысэ къабзу щытщ нобэ къытхуэфӏуэтари. ФӀыщӀэр фӀэфӀейщи, дызэхэзыхахэм Тхьэм ещӏэри фи гур тӏэкӏу ешэжьа хъуауэ къыщӏэкӏынщи. Фи ӏуэху дахэ ухъу, Тхьэшхуэм фхуихъумэхэ.